Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Junior Fishing Cirata. Kali ini saya mancing lagi nih, mancing ke daerah Cipicung, tepatnya di daerah Cirawa, Rawa Adun. Datang malam, jam 10 malam. Alhamdulillah banyak sambaran malamnya, dapat ikan ya lumayan lah, besar juga lumayan. Tapi sayangnya saya nggak record, nggak pasang kamera karena penerangannya juga kurang. Ya, semoga saja paginya, siangnya ada strike lagi, ada sambaran lagi. Kita lihat hasil semalam. Kita cek hasil semalamnya. Lumayan besar juga. Lumayan lah. Lupa dukung terus channel ini dengan cara like, komen, dan subscribe-nya. Terima kasih banyak untuk yang selalu support. Semoga berkah, semoga selalu diberi kesehatan dan dimudahkan segala urusannya. Amin. Oke, kita lanjut lagi mancing. Semoga ada sambaran, ada hasil juga di siang harinya. Lanjut. Si Nemo panglaris si Nemo. Aduh, bukut pak tuh ini kan retak gitu nyangkut matok. Aduh, nuju tuang maya we gangguan saya gitu nyangkut tuh. Kait waing ya. Reptil anjir. Gila. Reptil. Cacing. Kait ya? Oh. Kait. Kaburaha ieu mau. Diganggu depil.
beunang. Naon euy siga ieu mah kolong. Lain. Kolong. Sok Beda ku bagi-bagina. kolong kumaha nih lah. Sok diomongin wae kasabat. Gila tuh. Ih, pada gitu. aing sebelah kieu yang sebelah kieu bah. Luputnya. Nyabut ya mah. Wow. Handuk. Tuh benang. Bingung tau ini. Goblok kieu. Batman. Eri. Ketruk. Ya lama. Itu nanya ke? Hah? Tuas? Ya, tuh kan bang. Kalau jauh kalau itu. Oh cacing? Lele, itu cacing nama ayah. Sorenakeun teh lain heula. Hiji ge keur hamil anakna loba. Ele siapa kira pinuh kojana. Ah,